Aga nüüd, Leo, sinu nimetada, kes meil võidab Suve Modelli tiitli. No nii, jah, on saabud hetk. Ja suurepärane žüriin pani punktid kokku ja tegi otsuse, et Eesti Suve Modell 2023 on Valeria Semenjuk. Aplaus! Tere tulemast! No nii, kuidas tunned ennast? Mul on väga hea tuju. Okei, ja nüüd me alustame. Suve Modelli. Eesti nõukogude esimene supermodell. 1989. 8. 9. 9. Ja Urpsalu.